Hello, nyob zoo cov maum nkais ntxim hlub txhua leej txhua tus. Hnub ntawm no ces kuj yog hnub thib ob uas wb tuaj Oklahoma, nws kuj tseem yog Thanksgiving hnub thiab os. Tuaj ib los tseem tuaj ncig tej niag chaw no xwb, lam tso dag xwb os, wb tuaj nqa kab yaub xwb os. Tsis nqa yuav them nyiaj tag na. Yog koj yog kuv tus hlub, koj los saib kuv daim video no, kuv muab cov lus no cob fim kiag rau koj na. Kuv tseem chim thiab kuv tseem npau taws rau koj qees os, vim tias koj tsis coj kuv pais yuav kuv cov coffee kuv nyiam nyiam haus, koj coj kuv pais yuav Starbucks xwb na. Hnub ntawm no ces wb yuav tsis tau poob nyiaj yuav su thiab yuav hmo noj, vim tias wb yuav mus noj tom nws cov neeg txheeb neeg ze. Lam tso dag xwb os, wb zoo siab tshaj plaws tias tseem muaj nws tsev neeg nyob rau hauv Oklahoma tseem txais tos wb zoo zoo thiab os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub ntawm no ces kuj yog kuv tus hlub nws lub hnub yug thiab os, zoo siab tias nws tsev neeg tseem celebrate nws lub hnub yug nrog nws thiab. Xyoo no es kuv tus hlub nws tiav hluas nraug mas nws zoo nraug tshaj plaws li os. Mam tos seb lwm xyoo nws puas tau tiav ib na. Kawg no ces wb kuj mus noj hmo tom nws tus phauj lawv lub tsev os, lawv mas txais tos wb zoo tshaj plaws li thiab. Tsis tas ntawd los nws kuj muaj ib co muam coob coob zoo zoo nkauj, kuv mas ntshaw lawv tshaj plaws li os, kuv mas xav kom muaj viv ncaus li lawv.